Паян пандеми мӗнпур тытӑма витӗм кӳрет. Тӗрлӗ ҫӗршывра ку енӗпе лару-тӑру каллех ҫивӗчленни сисӗнет. Теветкеллӗ вӑхӑтра укҫа-тенкӗпе мӗнле хуҫаланмалла? Ҫак ыйту тавра финанс тытӑмӗнчи специалистсемпе усламҫӑсем калаҫрӗҫ. Ҫӗршывра инфляци ӳсет, ҫывӑх вӑхӑтра кредитсем те хакланӗҫ. Банк специалисчӗсен шучӗпе ку пӗчӗк тата вӑтам бизнеса питех пырса тивмӗ. Телее, халӗ патшалӑх шайӗнче пулӑшу программисем йышлӑ. Шӑпах вӗсем кредитсен тӑкакӗсене пӗр шайра тытса тӑрӗҫ. Халӗ вӗсемпе усӑ куракансен йышӗ ӳсни палӑрать, анчах ытларах чухне кулленхи ӗҫ валли илеҫҫӗ. Инвестици кредичӗсен калӑпӑшӗ вара чакать. Ку кризисшӑн кӑтартуллӑ пулӑм. Бизнес аталанӑва укҫа хывма шикленет. Ҫавӑнпа та патшалӑхӑн ҫак тӗллевпе пулӑшу кӗртмеллине палӑртаҫҫӗ финансистсем. Укҫа-тенкӗ ӑҫта упрани те пӗлтерӗшлӗ. Банка хывса пысӑк тупӑш илеймӗн. Ӑна шӑпах ӗҫе хывмалла. Анчах хаклӑ хутсене туянса сутакансен лару-тӑрӑва лайӑх чухламалла. Ҫавӑнпа та финанс пӗлӗвне пӗрмай ӳстермеллине палӑртрӗҫ.